Diphu Lok Sabha election aputhak District Election Officer pen birta amei kepha. Election Commission of India pen Lok Sabha election kedoji arni pangdak-etlo. Diphu Lok Sabha election Jangmi niphai 26 arni. APHLC asong atum pen Langsomepi along mei kepadopon. Kardom, pini Karbi Prime Time abirta along pen kadokave aphan tame kardom nangpajir-iklo. Tangte pini Karbi Prime Time abirta angton pen arju-ik tha. Bharat adangpi Lok Sabha election kedoji abirta patumi Election Commission of India mate ECI pen pangdakdet aphi, pini Diphu Lok Sabha election aphan kachesik aputhak birta ke-ap ahamphang aphan than pachini. ECI mate Election Commission of India pen Lok Sabha election kedoji alam kapachetak pon ateng pen Diphu Lok Sabha election aphan There niphai 28 arni notification klangpon. Laso ateng Jangmi niphai 4 arni men kachethap, Jangmi niphai 5 arni men kachethap alo chokchokche kangsai. Lapen Jangmi niphai 8 arni men kachethap alo kache-oi mate che-en nang. Lapen Jangmi niphai 26 arni vote kejok arni pathikpon. Diphu Circuit House along pini kapado birta ke-ap amei along District Election Officer pen election kesik kedang aputhak than pachini. Non aphong Diphu Lok Sabha election ahut voter aphai bang lakh pho sose. Lake Diphu lapen Howraghat LA constituency a-voter along. Karbi Anglong, West Karbi Anglong lapen Dima Hasao pangrumpet voter aphai lakh nerkep ra suri sirkep kep sose lapen pharo isi arta sose a-voter aphai bang pharo isi ra bang phlikep ra pho an do puta birta amei along election officer pen than pachini ponthu. Second ফেজত আমাৰ আজি এই ইলেকশ্যন পৰিছে। ছেকেণ্ড ফেজৰ ইলেকশ্যনৰ আমাৰ লগতে দৰং, ওদালগুৰি, ডিফু, কৰিমগঞ্জ, শিলচৰ, নগাঁও এইখিনি পৰিছে। আমাৰ 28 তাৰিখৰ দিনা আমি নটিফিকেশ্যন দিম। 4/4ৰ আমাৰ last date of filing of nomination। 5/4 আমাৰ স্ক্ৰুটিনি হ'ব সেই নমিনেশ্যন পেপাৰ। 8/4ত আমাৰ এই last date of withdrawal হ'ব আৰু ডেট অফ পল হৈছে 26/4, তাৰমানে 26 এপ্ৰিলত আমাৰ ডেট অফ পল হ'ব। কাউণ্টিঙৰ ভোট হ'ব 4/6 আৰু date before which the election shall be completed, entire process of election comes to an end on 6/6/2024। এইখিনি হৈছে schedule of election. আপোনালোকে গম পাইছে যে আমাৰ টোটেল ভোটাৰ আছে গোটেই ডিষ্ট্ৰিক্টখনত বোকাজান ছাব ডিভিজন মিলি 5,12,000 আৰু out of which 3,62,000 আমাৰ ডিফু আৰু হাওৰাঘাটত পৰিছে। এইখিনি আমাৰ আৰু আমি যে পলিং পাৰ্চনেল যে আমি যিমানখিনি ড্ৰাফটেড কৰি আছোঁ, including micro observer, সেইখিনি হ'ল 2212, 2211 জন পলিং পাৰ্চনেল, আমি মেল পলিং পাৰ্চনেল আৰু লগতে 142 আমাৰ female polling personal আমি ড্ৰাফ্ট কৰিছোঁ আৰু 2354 is the total polling personnel required। তাৰ লগত আমি পুলিচ পাৰ্চনেল দিছোঁ 2144, 2144 আমাৰ যিখিনি আমাৰ পুলিচ পাৰ্চনেল যিখিনি আমাৰ 448 চেণ্টাৰত যাব, সেইখিনি হ'ল 2144। আৰু পুলিচৰ ক্ষেত্ৰত আপোনালোকে জানে, CAPF, Central Armed Forces, State Armed Police আৰু ডিষ্ট্ৰিক্ট পুলিচ, এই গোটেইখিনি, হোম গাৰ্ড, এই গোটেইখিনি ইয়াত ইনক্লুডেড আছে। এতিয়া ফৰ্ম 6 যোৱাকালিৰ পৰা অকল ফৰ্ম 6হে ল'ম, তাৰমানে কাৰোবাৰ যদি নাম নাই নতুনকৈ, সেই ফৰ্মহে আমি ল'ম। কিন্তু 7, 8 বাকীখিনি ফৰ্ম লোৱা কিন্তু যোৱাকালিৰ পৰা বন্ধ হৈ গৈছে। আৰু 6 আমি কেতিয়ালৈকে ল'ম? Last date of নমিনেশ্যনলৈকে ল'ম, কিন্তু যিহেতু 10 দিন লাগে তাক প্ৰচেছ কৰিবলৈ, চ' লাষ্ট ডেটৰ 10 দিন আগলৈকে আমি ল'ম। তাৰমানে 24, 10 দিন যদি সেনেকৈ চাওঁ, 24 এপ্ৰিললৈকে আমি সেই ফৰ্ম 6, যাৰ নতুন নাম ভৰ্তি কৰিবলৈ আছে, যাৰ নাম নাই, সেইখিনি চলি থাকিব। এতিয়া আমি আহোঁ আপোনালোকক অন প্ৰিপেয়াৰ্ডনেছ, আপোনালোকৰ শ্বিডিউলটো ক'লোঁ। অন প্ৰিপেয়াৰ্ডনেছ আমাৰ যিখিনি চেল আহিছে, গঠন হৈছে, সেই চেলৰ ওপৰত মই ক'ব বিচাৰিছোঁ। আমাৰ first round of ৰেণ্ডমাইজেশ্যন হৈ গৈছে পলিং পাৰ্চনেলৰ, কোন মানুহ প্ৰিজাইডিঙত আহিব, পলিঙত আহিব, সেইমতে সেই ফাৰ্ষ্ট ৰাউণ্ডত আমি কৰা হয়। সেই ফাৰ্ষ্ট ৰাউণ্ডত তেখেতসকলক আমি কেতিয়াও সমষ্টি বা হেৰি, পলিং হেৰিত আমি জনোৱা নহয় যে সেই ফাৰ্ষ্ট ৰাউণ্ডত আমাৰ হৈ গৈছে 120% ষ্ট্ৰেংথ ৰাখি আমি পলিং পাৰ্চনেলখিনিক এতিয়া বৰ্তমান আমাৰ ট্ৰেইনিং দি আছোঁ। আজি আমাৰ ফাৰ্ষ্ট ৰাউণ্ডৰ ট্ৰেইনিং আজি কমপ্লিট হৈছে। আজি মহিলাসকলৰ ট্ৰেইনিং এতিয়া আমাৰ কলেজত, ডিফু কলেজত চলি আছে। Second phase of training আমাৰ হ'ব presiding first polling হ'ব 3rd April two 6 এপ্ৰিল। আৰু final phase of আমাৰ ট্ৰেইনিং হ'ব 17 এপ্ৰিল, 18, 19, 28 এপ্ৰিল। আৰু ইয়াতে ডিফু LACত আমাৰ 12টা all women polling station থাকিব। তাত মানে অল ওমেন মানে কি, সেই পলিং ষ্টেচনকেইটাত যিখিনি আমাৰ প্ৰিজাইডিং পলিং হ'ব, অল ওমেন হ'ব আৰু তাত যিখিনি ফ'ৰ্চেছ থাকিব, তেখেতসকলো ওমেনে হ'ব। আৰু হাওৰাঘাট সমষ্টিত আমি তেনেধৰণৰ আমি আঠটা পলিং ষ্টেচন আমি আছে। আৰু এইবাৰ এটা ইনষ্ট্ৰাকশ্যন আছিল যে য়াং অফিচাৰ দি পেলাই মানে পলিং ষ্টেচন বা য়াং পিপুল, কাৰণ কমিশ্যনে খুব গুৰুত্ব দি আছে য়াং ভোটাৰক কেনেকৈ হেৰি কৰিব পাৰি, সেইকাৰণে য়াং অফিচাৰ দিও আমাক পলিং ষ্টেচন দিবলৈ দিছে। আমি দুটা মহিলা পলিং ষ্টেচন আমি য়াং, মানে less than 30 years of এজৰ আমি দুটা আমি চিলেক্ট কৰিছোঁ। সেইমতে হ'ব। PWD manage আমাৰ ইয়াতে নাই। PWD যদিও আমাৰ ডাটাবেছত আছে, তেখেতসকলৰ কনচেণ্ট লৈহে আমি এটা PS all manage only by PWD people কৰিব পাৰি। কিন্তু যিহেতু আমি তেখেতসকলৰ কনচেণ্ট ভালকৈ নাপালোঁ, গতিকে আমি সেইটো বাদ দিলোঁ। কিন্তু at the same time আমাৰ ইয়াতে কিন্তু PWD মানুহ উইথ কনচেণ্ট বেলেগৰ লগত কিন্তু ডিউটিত আমাৰ আছে। আজিও ধৰক মই দেখি আহিছোঁ, তেনেকৈ ধৰণৰ আছে। তাৰোপৰি আপোনালোকে জানে যে আমাৰ নমিনেশ্যন চেল আমাৰ গঠিত হৈছে। নমিনেশ্যন আমি 28 তাৰিখৰ পৰা আমি ল'ব পাৰিম আৰু আমাৰ ইয়াত নমিনেশ্যন পেপাৰ বৰ্তমান আমাৰ DC অফিচত এভেইলেবল। যিসকল কেণ্ডিডেট আছে তেওঁলোকে ইয়াৰ পৰা ল'ব পাৰিব। Then again there is a EVM management cell. EVM আপোনালোকে জানে যে as per schedule আমাক ECI দিব, সেইমতে যে শ্বিডিউল মতে আমি EVMৰ ৰেণ্ডমাইজ হ'ব। ৰেণ্ডমাইজ হোৱাৰ পিছত আমি different PS, different constituency এইখিনি তিনিটা ফেজত, দুটা ফেজত ৰেণ্ডমাইজ হ'ব, সেইমতে সেইখিনি আমি গম পাই যাম। আৰু অল দিছ, এই যে ৰেণ্ডমাইজেশ্যন হয় EVMৰ, কোনটোৰ EVM ট্ৰেইনিঙত গ'ল, কোনটো EVM এৱেৰনেছৰ কাৰণে আছে, কোনটো কোনটো সমষ্টিৰ কাৰণে আছে, PS পৰ্যন্ত আমি পলিটিকেল পাৰ্টিৰ সন্মুখত কৰোঁ আৰু তেওঁলোকক লিষ্টটো প্ৰভাইড কৰোঁ। গতিকে এই যে লিষ্টটো প্ৰভাইড এইকাৰণে কৰা হয়, তেওঁলোকৰ মনত কোনো ডাউট নাথাকে, কোনটো তেওঁলোকে গৈ পেলাই চেক কৰি চাব পাৰে। On the day of poll also তেওঁলোকৰ এজেণ্টে চাব পাৰে যে সঁচাকৈ PS number 1ত সেই আগতে ডিটাৰমিন কৰা EVMটো আহিল নে নাহিল। তাৰ উপৰি এনেকুৱা কথা হয় যে আমাৰ ছেক্টৰ জ'নেল সকলৰ হাতত EVM থাকে, কেতিয়াবা মানুহে বুজি নাপায়। গতিকে আপোনালোকৰ যোগেদি আমি এইটো এৱেৰনেছ আনিব বিচাৰিছোঁ যে ছেক্টৰ জ'নেলৰ হাতত ৰিজাৰ্ভ বুলি লিখি থোৱা EVM থাকিব, এটা কাৰোবাৰ হাতত এটা থাকিব, কাৰোবাৰ হাতত দুটা থাকিব। সেইটো লৈ মানে কেতিয়াবা মানুহে বুজি নোপোৱাৰ ফলত কিছুমান হুলস্থুলৰ এটা পৰিৱেশৰ সৃষ্টি হয় আৰু ইয়াতে সেই ধৰণৰ আগৰ ইনষ্টেঞ্চ আছে। গতিকে এইবাৰ আমি আগতেই কৈ দিব বিচাৰিছোঁ আৰু সেই পাৰ্টিকুলাৰ কোন ছেক্টৰ অফিচাৰ হাতত কোনটো EVM থাকিব সেইটো আমি পলিটিকেল পাৰ্টিক প্ৰভাইড কৰি থওঁ। তেওঁলোকে সকলোখিনি জানে। Expenditure monitoring cell আমাৰ হৈছে, তাৰে আমাৰ ADC in-charge আছে মনচুৰ আহমেদ। তেখেতে যোৱাকালি আমাৰ নতুন ADC আহিছে, তেখেতে জইন কৰিছে। ইমান দিন আগতে আমাৰ ডেভিড বৰাই চাই আছিলে। এক্সপেণ্ডিচাৰ মনিটৰিঙৰ ক্ষেত্ৰত জানে যে এক্সপেণ্ডিচাৰ অবজাৰ্ভাৰ আমাৰ ইয়ালৈ আহিব on the day of, আমাৰ 28 তাৰিখৰ দিনাখন expenditure observer as per ECI's guideline আহিব লাগে। তেওঁ আহিব আৰু অহাৰ লগতে তেখেতৰ এক্সপেণ্ডিচাৰ অবজাৰ্ভাৰৰ লগত আমাৰ দুজন assistant expenditure observer আছে। আৰু তাৰ আণ্ডাৰত এই এক্সপেণ্ডিচাৰ মনিটৰিং চেলটোৰ খুব ইম্পৰ্টেণ্ট দায়িত্ব আছে। তেওঁলোকে FST যিটো ফ্লাইং স্কোৱাড থাকে, SST যিটো static surveillance team থাকে, যিটো video surveillance team আৰু video viewing team, এই চাৰিটা টীমত ফ্লাইং স্কোৱাডটো আমাৰ তিনিটা তিনিটা ফ্লাইং স্কোৱাড আমাৰ গঠিত হৈছে প্ৰতি সমষ্টিত। এই ফ্লাইং স্কোৱাডৰ ডিউটি হ'ল any kind of model code violation, any kind of হেৰি ইন এনিৱেৰ, তেওঁলোকৰ যিটো সময় জেগা থাকিব সেইটোত তেওঁলোকে নিজে গৈ পেলাই চাব পাৰে, নিজে গৈ পেলাই সেইটোৰ মডিফিকেশ্যন, সেইটো মানে শুদ্ধ কৰিব পাৰে বা ৰিপৰ্টিংটো তেওঁলোকে কৰিব পাৰে। ফ্লাইং স্কোৱাডসমূহ মানে ঘূৰি থাকে আৰু চব সকলো গাড়ীতে তেওঁলোকৰ এইবাৰ GPS লগোৱা হ'ব। তো আমিও ট্ৰেক কৰিব পাৰোঁ যে একজেক্টলি ধৰক এটা চি ভিজিল যিটো আমাৰ হেৰি আহিলে, অবজেকশ্যন আহিলে, কোন নিয়াৰেষ্ট ফ্লাইং স্কোৱাডৰ গাড়ীখন আমি গম পাই থাকিম। তেতিয়া আমি তেওঁলোকক ক'ম যে আমুকত এই ধৰণৰ ঘটনা হৈছে, আপুনি তালৈকে যাওক। ফ্লাইং স্কোৱাডসমূহ আমাৰ অলৰেডি গঠন হৈছে আৰু অহাকালিৰ পৰা তেখেতসকল, ইনফেক্ট যোৱাকালিৰ পৰাই আমাৰ ইয়াতে ষ্টাৰ্ট হৈছে আৰু আপোনালোকে তেওঁলোকক দেখিবলৈ পাব। আৰু যিটো static surveillance team হয়, আমাৰ already S P জনোৱা মতে 14টা নাকা, মানে ষ্টেটিক নাকা পুলিচৰ অলৰেডি আমাৰ এই ডিষ্ট্ৰিক্টখনত আছে। কাৰণ আপোনালোকে জানে যে ডিষ্ট্ৰিক্টখনত বহুত Election Commission of India mate ECI pen Therepo niphai 16 arni, arni kangsam porphai 3 apor aphrang pen kapachini mek ateng Lok Sabha election kedoji arni pangdak pontang. Laso ateng Bharat Talavera along election amo throksi an doji pusi ECI pen pachetak pon. Rat chari asong pen Lok Sabha election along kachepate dunji aphan avam kachingting apor ahut Election Commission of India pen Lok Sabha election kedoji arni pangdak pontang. Laso ateng Karbi Anglong, West Karbi Anglong lapen Dima Hasao district kethom pangrumpet Diphu Lok Sabha constituency election kedoji arni Jangmi niphai 26 arni pathek pon. Adunthu amo mate second phase alongsi parlo ponlo. Angton Lok Sabha election angthek keklangji arni kapathek lake Vosik niphai 4 arni henlo. Halapu Election Commission of India pen Lok Sabha election kapangdak abirta kelong pen Karbi Anglong along kedo-an rat chari arjan kedo-an atar pangthek ghonta 24 angbong pasunlap nangji pusi Karbi Anglong Election District asaiphu pen saikam asaiphumar atum aphan pachini. Therepo niphai 16 arni lakha 25 Nilip MAC constituency keparlo Langsomepi open stage along APHLC pen Sixth Schedule lapen mass joining amei padopon. Laso ahut ongdung kaprek asong pen che-odunsi non kevangji MP kilik ahut J I Kathar aphan ongdung avote pen kepahaidunji aphansi jakong horang kepidunthu. Labangso amei along Karbi Anglong District, Nijang Karbi Anglong District lapen Dima Hasao District, district kethom apharman MP election along APHLC pen J I Kathar aphan kapahaiponji aphansi penang an chesek chedangponbomlo. Sonsi Nilip MAC constituency keparlo angkang Langsomepi along lethot ta APHLC asong atum mei kedopon ahut kadokave bang 400 sose chetong. Lapen don 96 BJP, Nilip Democratic Forum mate NDF lapen Congress asong along che-osi APHLC asong along chingbedun rinti. Mei along alhi aman pen APHLC MP candidate J I Kathar, lamjai sarpo Angtong Ingti Kathar, APHLC dunmeiphu Rajesh Tisso, rong asar lapen ongdung manpeng kedo atum chetongdun rinti. Non aphong ke Inglong aso mate Karbi Rengma pen chenglok Inglong aso atum kevangji arni anta kejokvan lapen methang alongle phelang lapen longri longpat lapen Article 244A hemprek kangthim longnangji pulote APHLC asong along vangnon pusi J I Kathar pen lamthe jaipon. Sixth Schedule long live! Long live, long live! Sixth Schedule long live! Long live, long live! Tribal unity long live! Long live, long live! Tribal unity long live! Long live, long live! Go Autonomous State! Lo inut banghini BJP along doji mene, Congress along doji mene, seta aning arlo alanglitum chesik-et-etlo. APHLC aphansi pi-etpo non ke. La, anke jongsi pi-etlo te ahok alamlo. Ilitum akhei lapen edet ke cherai longpo. Jongsi pipedet pulote, remdet pulote lake kijutlo, itum rong kechedan ne keremlo lapen kijutlo, edet lapen ekhei ta kijut anatthusi kedam pe prapthupik hangyangpo non abang. To sir, nangli MP haidetlo pu tangte nangli kopisi keklem kechengsi klemponji? Keklemsi ke nelitum ke kehang pilo, ilitum autonomous state body. APHLC atumsi 1979 aningkan ta autonomous state vanlo. Seta Congress atum varphitlo. Non nelitum abang ke laso APHLC pensi autonomous state kelongthuvekji aphan klemvekpo, lapen Hemphu Arnam nangrapdunpo, itum longlokpo. Lapen ke laso aphi ke netum la Sixth Schedule kedo-an aphrang pen kedo-an a-power lapen kelong muchot 1995 aningkan ta power penang kelong do, hala anta netum exercise lappo, netum akam pedo-etpo. To sir, la district kethom, Karbi Anglong, Nijang Karbi Anglong lapen Dima Hasao, la district kethom along voter bang ko-an do lapen ko-an nanglitum longponji labangso? Voters non ketheklong neli hisap selang seta dak itum East Karbi Anglong abang ke 5 lakhs do bodi, 5 lakhs osi. Lapen West Karbi Anglong abang 2 lakhs osi, 22, 2 lakhs ko-an ne thousand do. Lapen hala NC. NC Hills abang hadak 1,55,000 do. La-an angbong nelitum kamatha, non amat ke inglong arat si jarso ong muchot lang arokom. Seta itum puthekthe he, hala 1,60,000 Bongali Hindu atum dokok ke mati di amen NRC kave atum, halatum jongsi amen do-et lapen itum Karbi atum amen avedet pulote ilitum la thuke kamatha sungkrung alam lo. Seta non amat ke neli kachoningri lapen kachini ke Karbi atum an, inglong arat atum an, Naga, Mizo, Kuki, Khasi, Garo, Shyam, la kadokave Dimasa ke det chelang nangji pusi jat ta jok ta kamatha kapeso lo non ke. Cholong nangji pu abang ke lake non ke langlelo. Lasi netum mathalo, netum election ke haivekpo. Te la nangli candidate hoi pen nangli labangso la district kethom atum aphan kopilo message kipi kangtung ke? Neli kipi kangtung ke la election ke ron lake. Aphrang ahut ke hile kaman mesi ron chedan, non democratic system ahut ke, democratic abang government atum dengdetlo, democracy ke ilivar phit ta un-e, laso atengsi itum chedan nangpo, itum chedanji pulote la election ke ron lo lake. Lapusi ron lo pulo tangte itum kopi aphan lo, komat aphan lo itum komat abirudhe si itum chedan nangpo. Komat atum si itum alongle lapen akheti lapen government sakori anta longle anta nangthi-et komat atum lo. Halatum abirudhe si itum non ke chedan nangpo. Halatum komat aphan ma kapehai kangtung, itum abang ke hala aphan perem nangpo. Lahelo. Halatum kapehai kangtung ke BJP aphan lapen Congress aphan. Lathu ke itum chinilo. Itum Bihar pen kevang atum, Bangladesh pen, West Bengal pen kevang atum ke Congress pen BJP aphansi pehai ingtungpo. Non jongsi ilitum ekhei ron kachedan along itum hai nangji pulo tangte la inglong arat atum komat aphansi aning kedok a-candidate ma. Inglong arat atum aning kedok ke APHLC he kalo ke di. Lasi APHLC a-leader aphan ron non labangso aron along pehaivek nangji pusi neli rat kadokave atum aphan ta choningri ingtung. Therepo niphai 16 arni Borijan MAC angkang arlo Kuligaon Community Hall along KSA Rongkuli Branch lapen Chingri Club atum chelangpet pen awareness program kepaman pon abirta KAT News asem along birta nangpale. Bangso amei along Babu Hanse meiphu KSA Rongkuli Branch pensi mei charipon. Lapen kongchunbang Katharson Ingti pensi aluhi kapachini apor enponlo. Sonsi jaimek ateng pen awareness program kedengpon ke anti drugs, education and sports, child labour, child marriage aputhak cheroktok amei chethan chimumpo. Bangso awareness program amei along aluhi aman apeng pen abarim EM Ramsing Tokbi, Kiri Ingti SGB Kuligaon, Babu Ingti Rong Asar Kuligaon, Anand Killing Rong Asar Sot Recho, Samson Teron BA LLB, Sarthe Tokbi abarim Bank Manager, Christina Beypi Forest Chokomar, Baliram Ingti Beat Officer, lapen Habe Timung atum chetongdunsi ardi doklong alam chethan chimumponsi cheroktok amei mesen me-et pen pachunpo. Hanjanglangso pen Bisnu Lekthe report, KAT News. Tangte non malomso apor aphan birta mo ingtonik sinang. আপুনি বাৰু বিশুদ্ধ খোৱা পানীৰ অভাৱ অনুভৱ কৰিছে নেকি? এতিয়া আৰু চিন্তা নাই, কাৰণ বজাৰলৈ আহিল কাঞ্চ ৱাটাৰ। বিজ্ঞানসন্মত উন্নত মানৰ প্ৰক্ৰিয়াৰে প্ৰস্তুত কৰা কাঞ্চ ৱাটাৰে আপোনাক দূষিত পানীৰ ভয়াৱহতাৰ পৰা আঁতৰত ৰাখিব। Kanch Water. Dihen amo aphi puthot birta along vangthu-iklo. Therepo niphai 17 arni Usuka Dengaon Regional Committee pen arpu kachelar amei kapadopon abirta nangle. Mei along Usuka Tiripi amei ameiphu Bibison Teron, Usuka Diphu Regional Committee chunbang Thengtom Tokbi pen chenglok ongdung Usuka songja atum chetongdun. Penang an chingvai chingsai det aphi Sarlong Terang aphan meiphu lapen Jonarson Timung aphan chunbang arpu pekponsi ingtangkring pen Usuka Dengaon Regional Committee sengpon. Mei along Karbi Anglong arlo quality education kepadoponji aphan kevangjilang arni arjapthip pen kachesongponji aphan cheparaipon. Primary pen higher secondary school angdeng an thanbang kadure thekte. Venture school, college athanbang atum achiklo abainong mate salary kelongle ningkan isi dolo. Lasi prapjin pen Karbi Anglong Autonomous Council kachari kethe keding atum thanbang kadure mate teacher vacancies do-an ta paplengpon serak nangpo. Lapen venture school, college athanbang atum aphan salary mate bainong kepipon serakji aphan choningripo. Lasonsi Citizenship Amendment Act mate CAA aron nangbi bor-idet aphuthak komentuni ta kroidun thekthe. Lapen chedondun thekthe pusi Usuka Tiripi amei ameiphu Bibison Teron pen pangdakpon. Usuka song arorim ansi kepangtangpon thekji aphan pura pini Dengaon along Usuka Dengaon Regional Committee arpu kachelar amei padoponlo. Penang an chingvai chingsai det pen aphi Sarlong Terang aphan meiphu lapen Jonarson Timung aphan chunbang arpu pekponsi ingtangkring pen Usuka Dengaon Regional Committee sengponlo. Mei along Karbi Anglong arlo quality education kevanpon thekji aphan arjapthip pen kachesongponji aphan pini nelitum ahin pen chingvai chingsaiponlo. Lapen anpar sitame Karbi Anglong arlo primary pen higher secondary school angdeng an thanbang kadure thektik. Venture school lapen college athanbang do salary mate chiklo bainong kelongle ningkan isi plengtanglo. Lasi prapjin pen Karbi Anglong Autonomous Council kachari kethe keding atum primary pen high school, secondary school angdeng an prapjin pen thanbang ahoi pekpon nangpo. Lapen anpar sitame venture school lapen college athanbang do aphan salary mate bainong kepipon serakji aphan ta nelitum ahin pen kachiningri padik rimlo. Lapen anpar sitame non hejong Central Sorkar pen Assam alongri along Citizenship Amendment Act mate CAA aron nangbi ilitum thekpon longlo. Si labangso CAA aron nangbi pen abangke Assam alongri along kedo khei barim atum chukti chokam amo, bene rachari amo, hamphang amo lapen demography amo thedung kaphepre meme do. Lasi labangso aphuthak, labangso CAA aron langno aphuthak nelitum ahin pen khamkhelo lapen kedamtang apor tame nelitum labangso aphuthak chekroidun thekthe lapen kevangjilang arni tame nelitum labangso CAA aron aphuthak nelitum khamkhesi chekroidun thekthe lapen chedon thekthe pusi nelitum ahin abangke pudun nelitum. Bokajan Khatkhati raikom pen kiri kakuruk ahut Kolkata anat kepangno NL 01 AG 8250 a truck arlo pen Burma det pen kevan cigarette kenepdun long pusi nelitum apherangke pen KAT News along birta nangpale. Kolkata anat keponbom laso a truck along Khatkhati thana along kedo raikom atum ritarlidunsi Burma pen kevan cigarette nepdun chotlo. Laso cigarette kevan changhu abangphu amen Doboka Jomuna arong asor Zahiruddin lapen Minaj Ahmed pusi raikom pen pachini. Lapen banghini aphan ta ingnang chek. Tangte pini Karbi Prime Time birta abangke kangton-iklo, kadokave tame dome thakme, kurvangthu.